Vamos. Bueno, pues el antifaz para ti, Eva. Porque yo he querido. Vale. Los cascos para ti. Y también el pincel. ¡Ya estamos preparadas! ¡Vamos! Este es el de Laura. Que está muy bien, la verdad. Este es el de Jimena. Este es el mío. Qué guay. Es un lilito así con una purpurina muy mona. Que también ha quedado súper chuli. Y este es el de Eva. Que la verdad está un poquito duro, pero no pasa nada. Esto